koj tam sim no. Tus neb xav tau yog kuv, hnub no kuv tuaj lawm, tso tam sim no. He he, koj thiab. Koj los ntswg. Tus neeg ej, tus no tus phej tus hnav tsho dub na. Tus no yog Hov Nab Cus. Tus pem no yog Hov Nab Cus thiab. Koj xav kom nws tuag puas yog? Koj tseem tawv thiab los? Koj ua laib, no koj laib kua muag los koj los ua laib ham zoo, ham khwv. Koj xav tuag los? Yog koj tsis tso, ces nws kwv tuag. Zoo li tsis khwv kuv lawm a. Yuav pom kiag sawv daws xwb. Nab Cus, koj cov xov paj, koj paj nyas nyas txhob pom. Pom tag nrho los? Yog li mas koj yuav tsum ua thaij tom qab tuaj mus. Koj twb thaij pom phaj pheej tsa tes tas yam ces phaj no koj thaij ua ob tug cus cov ntsej muag ces pom pheej tsa tes xwb. Tij, koj tuaj qhov no nws pom zoo dua los? Koj tuaj qhov no thiaj pom lawv cov ntsej muag zoo tag nrho. Ib ob peb. Luag ntxhi thiab. Hov Nab Cus luag luag. Hov Nab Cus luag ntxhi thiab, tsis khwv tsis khwv. Au mej, au mej, au mej. Teev ntshav thiaj yog lub me chaw cog siav no na, txoj movie no na. Mas laiv. Tham xaus thiab, tham tsis paub xaus. Peb xauj xoom khuav peb. Hov Nab Cus teev kiag phom rau Hov Nab Cus. Koj tseem tsis nrog kuv tuag tam sim no no. Koj tsis tuag koj tuag kiag no. Hnub no koj tuaj txog lawm, seb koj yuav yeem koj tus hluas nkauj tuag, koj yuav yeem muab koj tus hluas nkauj txoj sia los pauv koj los koj yeem muab koj txoj sia pauv koj tus hluas nkauj. Ces qhov no nkawd twb yeej khuj lawm koj ces nkawd tsis hais li os. Qhov ntawm koj mas, qhov yuav muab koj txoj sia sib pauv no mas yuav tsum yog qhov koj tawm plaws tuab xwb es nkawd khuj xwb. Xav tsis txog tias koj yuav tuaj ceev tag npaum li no li na. Tab sis yog tsis qhov no ces kuv yuav tsis cuab rau nkawd tua, rau qhov kuv cuab rau nkawd tua ces, kuv cuab rau nkawd tua ces tsawg na ces koj, hais qhov koj ces koj thiaj li los xaus rau qhov koj tias tus neb xav tau yog kuv xwb na. Ok, koj mus tham nrog nraug ntev ntev. Tus hlub koj chim los. Pom hab pham nkawd ob leeg luag kiag los. Tus nab ej ntawm no tseem rau khau. Neb koj puas tau muaj tus hlub na? Twg? Twg? Hnub no koj tuaj txog lawm, saib koj yeem kom koj tus hluas nkauj tuag. Yog lawm. Dag dag pom. Nyob twg? Tus twg? Tsis pom, kuv twb ntsia tsis pom li. Tus thaij no los? Puas yog ne yom? Xav kom nws tau yog koj tus hlub ntshe nws yuav qab los noj mov heev vim tias nws yeej rog rog heev lawm thiab. Tsis yog tus tiag kav liam yom, tsuas tau yog tus hlub nyob hauv xov tooj yom. Thov kom yog tus nyob hauv siab na. Tsuas ntws kiag, kuv muab ntws kiag tam sim no. Zoo heev lawm. Tus neb xav tau yog kuv, tso nws mus, kuv tsis muaj kev txhaum, kuv tsis muaj kev txhaum, neb yuav ua cas rau kuv los tau yom. Yog koj tus me Tshaj Koob no mas. Tshaj Koob na.